Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle yine Alize Angora Gold Batik ile karşınızdayım hanımlar. 4 numara tığım var, 1,60 milim. Ben bugün model anlatımı yapmayacağım. Bu videomdan önce modelimi anlattım. Şimdi bu modeli anlattığım modelimin kol ve yaka kesimini pratik bir şekilde nasıl olur onu sizinle paylaşacağım. Şöyle iki ip kullanıyorum hanımlar. Bir siyah, bir de batik ip. Şöyle de, benim angora ipim yoktu elimde. Onu siyah kullanmadığım için şöyle bir ipim vardı. Model çıkarmak için, sizinle paylaşmak için, siz değerli takipçilerim isteği üzerine çok istediniz. Bu modeli örmemi ve yaka kesimini şöyle küçük bir parçada size anlatacağım. Bunu şimdi nasıl bir şey olduğunu diye soracaksınız hanımlar. Şöyle yelek yapacaksanız bütün yapın. Önler, arka hepsini bir örün. Sonra kol altına gelince ayrımlarını yapacaksınız. O şekilde nasıl yapacaksınız bunu şimdi sizinle şöyle paylaşmak istedim. Bakın hanımlar. Bakın şöyle yaptık. İkiye katlıyoruz. Ortadaki bakın şöyle şunlar önler oluyor. Bu da yeleğimizin arkası bu şekilde. Batik olduğu için renklerden gelsin diye bu şekilde örerseniz daha kolay olur. İsterseniz de ayrı ayrı örebilirsiniz. Eğer tek renk yaparsanız da zaten ayrı örebilirsiniz hanımlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ön oluyor. Diğer tarafı sayalım. Bakın yine 1, 2, 3, 4, 5. Altıncılar şöyle kol altına geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 6. şöyle kol altına geldiği için 12 tane oluyor. 6 önden sayınca 6. şöyle kenara geldiği için onu saymıyoruz. Zaten onu da kol altı oyuntusu yapacağız. Benim küçük olduğu için hanımlar bu şekilde size anlatabilmek için böyle küçük yaptım. Modelin kurulumunu anlatımı da linkini yine bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Hanımlar bunu ilk kez izliyorsanız oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi ayırma zamanı geliyor. Bir zincirimiz var zaten. Şimdi şöyle içine batıyorum. Modelimi burada uyguluyorum. 3 zincir çektim. 1 2 3 trabzan. Buradaki şöyle anlatayım. İpimiz burada kalıyor hanımlar. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Buradaki modelin içine batıyorum. Şöyle 3 tane trabzan. Üç zincir, 3 trabzan. Burada 5 modelimiz var. 5 modelimizi şöyle anlatayım hanımlar. Bu benim 4. modelim. Şöyle yapmamız gereken şöyle 3 tane model kesmek istiyorum hanımlar. Bakın 5 ya 6. 6 ve 7 şöyle kol altına denk geliyor. 6, 7, 8. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7. Şöyle 5, 6, 7. Üçünü bu şekilde eğer zaten sizin büyük parça olacağı için bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane kol altı yapabilirsiniz. Bu şekilde modellerimiz büyük olmadığı için kol altı şöyle 5 tane yaparsınız. Ben şimdi ne yapacağım hanımlar? Ben şöyle temsili olduğu için bir tane kol altı bırakacağım. Çünkü yaka kesimini göstereceğim için çok az kalacağı için şöyle 5. modelimi de öreceğim. Onu size anlatmak istedim. 3 zincir ipimi doluyorum. Şöyle batıyorum. Burada sadece bir model kol altı yapacağım. Çünkü küçük bir parçada yaptığım için hanımlar. Siz şöyle 5 tane model kol altı yapacaksınız. Yaparsanız şöyle hem buradan hem buradan eşit bir şekilde hem önden hem arkadan ön parçadan hem arka parçadan kol altının üstüne ekleyeceksiniz hanımlar.
Ben şimdi bir zincir çekip bunu burada bıraktım hanımlar. Dediğim gibi şurası sadece bir model kol altı bırakacağım. Veyahut da iki modelde arkadan da fazla model bırakabilirim. Daha anlamanız için, iyi anlayabilmeniz için. Bir zincirimiz var. 2, 3, 4 zincir. Ortaya sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir. İpimiz kalın olduğu için arada çekiyorum hanımlar. 2 zincir, ipim kalın olduğu için. Burada siz 3 tane zincir çekeceksiniz. Alttaki 3 angora yaptığınız zaman, angora ile ördüğünüz zaman, benim kalın ip olduğu için şu arada 2 tane zincir bunda çekiyorum hanımlar. Siz 3 tane çekeceksiniz. 1, 2, 3 zincir. Üç zincirimi çektim, ipimi doluyorum. Bakın buradaki yuvanın içine batıyorum. Şöyle kenar trabzanı yapıyorum. Bir zincir çektim, siyah ipimi bırakıyorum hanımlar. Şimdi yine batik ipimle devam ediyorum. Şimdi dönüş sağlayacağız. Bir zincirimizi zaten önce çekmiştik. Yuvanın içine batıyoruz. Burada kol altında herhangi bir işlemimiz yok artık. Yakadan devam edeceğiz. 3 zincir. Yuvanın içine battım. Buraya 3 tane trabzan örüyorum. 1, 2, 3 zincir ipimi doladım. Diğer yuvanın içine geçtim. Şimdi yakaya kadar örmeye devam edeyim hanımlar. Yakaya beraber şöyle ya da beraber yapalım hanımlar. Videomun fazla uzamasını istemiyorum da. Çünkü diğer tarafı da göstereceğim daha. 1, 2, 3 zincir ipimi doladım. Buraya batıyorum. Şöyle 1, 2, 3 hepsini bir kapatıyorum hanımlar. Bunu niye yaptım? Kesim yapıyorum. İpimi doluyorum. Bir zincir çekip ipimi doladım. Buradaki trabzanlarımı örüyorum. Kenardakini. Kenardakini kesmiyoruz. Kenardan öncekini. Veyahut da şöyle yapalım hanımlar. Gerçekten ben daha önce hiç çalışmıyorum. Sizinle beraber yapıyorum. Onu bilin. Şöyle 3 tane normal örelim. Burada zincir çekmeyelim hanımlar. Zincirimi çekmedim. İpimi doladım. Yuvanın içine battım. Zaten kesim yapmış olduk. Bakın burada 3 zincirimiz var. Hiç çekmeden kesimimizi yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum, bırakıyorum ve siyah iple devam ediyorum. Geriye dönüyoruz. Bir zincir çekmiştik. 2, 3, 4 zincir olmuş oluyor. Bakın zincire batmıyorum. Birinci trabzanla ikinci trabzan arasına batıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 ile 3. trabzan arasına batıyorum. 1, 2 zincir. Benim kalın ip olduğu için 2 zincir hanımlar, siz angora ile yaptığınız zaman 3 zincir çekin. Çünkü alttaki 3 zincir, bu ipim kalın olduğu için çok kaba duruyor. 2 zincir yetiyor hanımlar. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 zincir. Yuvanın içine battım. Burada yuva yapmayacağım hanımlar. Diğerine batıyorum. Çünkü burada kesim yapıyorum. 1, 2 zincir, pardon, burada da zincir çekmiyorum. Diğer modele geçiyorum. 1, 2, 3 zincir. Kenardaki düz bir şekilde örüyoruz. Kesim yapmıyoruz hanımlar. İpimi doluyorum. Zincirime batıyorum.
Şöyle trabzanımı örüyorum. Burası yaka kesimi. Bir zincir çektim, bıraktım. Diğer ipime geçiyorum. Bir zincirimiz var zaten. Şöyle yuvanın içine geçiyorum. 1 2 3 zincir. 1 2 3 trabzan. Buraya şöyle şu iki trabzan arasına batıyorum. Bir tane trabzan örüyorum. Sadece bir tane ipimi doladım. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Bir aynı yere tekrar batıyorum. 2 trabzan, biraz daha dolgunluk olmasını istiyorum. İkisini ama bir kapattım. Bakın hanımlar. Şöyle ikisini bir kapatıyorum. 2 zincir, 3 zincir çok açık kalıyor. Şöyle trabzanımı yaptım. 1 2 3 3 zincir, diğer yuvaya geçtim. Bu şekilde dönüp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, yine siyah ipe geçtim. Bir zincirimiz önceden vardı. 2 3 4 zincir ve dönüyorum. Şöyle çeviriyorum. Bakın dibindeki zincire değil, ikinci ile üçüncünün arasına batıyorum. Şöyle 1 2 3 zincir, 2 ile 3'ün arasına batıyorum. Şöyle sık iğne 1 2 2 zincir, buraya batmıyorum, şuraya. Bakın diğer modele batıyorum. 1 2 3 zincir, 2 ile 3'ün arasına batıyorum. 1 2 zincir. Birinci trabzanda ikinci trabzan arasına 1 2 3 zincir, 2 ile 3'ün arasına 1 2 zincir. Tepeye batmıyoruz hanımlar. Araya batıyoruz. Şöyle arkaya alıyorum. İpimi doladım. Siyah zincirimin içine giriyorum. Şöyle kenar ördüm. Bir zincir bıraktım. Yine batik ipime geçiyorum. Bir zincirimiz vardı zaten. Şöyle yuvanın içine giriyorum. 1 2 3 zincir ve 3 tane trabzan örüyorum. Şimdi yakaya kadar örmeye devam edeyim. Kesimi beraber yapalım hanımlar. Evet hanımlar, 1 2 3 modeli yaptım. 3 ile 4'ün arasına hiç zincir çekmeden bakın bu modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi buraya batıyorum. Zincir çekmeden. Arada 3 zincirimiz var ya, hiç zincir çekmeden buradan modelimi örüyorum. Yine bu şekilde kesim yapmış olduk. Çünkü zincirimizi çekmedik hanımlar. Yine siyah ipe geçiyorum. Yakaya kadar örmeye devam ediyorum. Bir iki zincir, şöyle battım. Buraya hiç zincir çekmeden hemen diğerine batıyorum. Bu şekilde diğer, bakın diğer modele hiç yine zincir çekmeden battım. 1 2 3 zincir, son trabzanların arasına batıyorum. Şöyle sık iğne. Şöyle ilmeğimizi, ipimizi arkaya alıyoruz. İpimi doluyorum. Siyah zincirin içine batıyorum. Şöyle trabzan.
Bir zincir çektim, siyah ipimi bıraktım, batık ipe geçiyorum hanımlar. Zaten bir zincirimiz var, içine giriyorum yuvanın. 1 2 3 zincir, trabzanlarımı örüyorum. 3 tane trabzan. 3 tane trabzanı ördükten sonra hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki bakın iki yuvanın arasına sık iğne batmıştım. Sık iğneme batıyorum. Şöyle bir, aynı yere tekrar batıyorum. 2, ikisini beraber kapatıyorum. 1 2 3 zincir ve modelimi örüyorum. 1 2 3 zincir, bir zincir çektim. Burada ipimi bıraktım. Yine siyah ipe geçiş yapıyoruz hanımlar. 2 3 4 zincir. Bakın birinci ikinci trabzan arasına battım. Sık iğne 1 2 3 zincir, sık iğne. Burada yaptığımız işlemin aynısını 1 2 zincir, buradan atlıyorum, buradaki trabzan arasına batıyorum. 2 zincir. Ben 2 zincir yapıyorum hanımlar, ipim kalın. Siz angora iplerle yapınca arada 3 tane zincir çekin. İpimi geriye alıyorum, ilmeğimi ip doluyorum. Bakın araya girmesin ipiniz. Şuradaki siyah zincire batıyorum. Trabzan ördüm, bir zincir ve bırakıyorum. Artık kesim yapmayacağım çünkü bakın gördüğünüz gibi bir şey kalmadı. Bir iki model düz öreceğim. 3 tane modelim kaldı zaten, az olduğu için şöyle dönüyorum. Biraz hızlanabilirim hanımlar, zaten ne yaptığımı biliyorsunuz artık. Yuvanın içine batıyorum. Şöyle. Bu küçük bir parça olduğu için böyle hanımlar. Siz daha büyük yaparsanız tabii ki daha güzel kendini gösterir. Benimkinde kendini göstermiyor olabilir. Çünkü küçük bir parça. Ben yelek yapmıyorum hanımlar. Sizin için kol ve yaka kesimini gösteriyorum. Bu şekilde şimdi siyaha geçeceğim. Düz bir şekilde örmeye devam edeyim. Bir model daha öreyim. Sonra diğer tarafa geçeceğiz. Evet hanımlar, şöyle şu önümüzü bitirdik. Gördüğünüz gibi şöyle onun düz ön yüzü şurası. Şöyle göstereyim, bakın şurada yukarı çıktığımız yerler daha kirli. Etrafını istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz hanımlar. Bu şekilde önümüzü bitirdik. Şimdi etrafı zaten ördüğümüz zaman şu zincirleri de hanımlar şey yaptığınız zaman şu zincirleri de içine alın. Şuradaki zincir var yukarıya çıktığımız. Onu da içine alırsanız daha temiz bir görüntü elde edeceksiniz etrafını geçtiğiniz zaman. İsterseniz sık iğne geçersiniz şu siyahların içine siyahla, isterseniz şey olarak geçebilirsiniz. Oya olarak istediğiniz şekil yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış bir şey artık. 1 2 3 4 5 5 tane, bakın burada da 1 2 3 4 5 tane. 5 önümüzü 5 tane ile yaptık. Şimdi nereden başlıyoruz? Buradan başlıyoruz. Şuradan, çünkü bizim dönüş noktamız bu şekil. Oradan gelip buradan devam edecektik. Gelmedik. Şimdi buradan bu şekilde
devam edeceğim. Bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum, içine batıyorum. Yine kol altına bir tane bırakacağız. Size anlattım onu zaten. Parçam küçük olduğu için sadece ortadakini bırakıyorum. Çünkü yaka kesimi göstermek istiyorum size. Bu şekilde hanımlar, siyahımızı da buraya birleştirip devam edeceğiz, geleceğiz. Şimdi modelimi ördüm. Bakın, burada yaptığımız işlemin aynısını burada yapacağız. 3 tane trabzanımı yapıyorum buraya. Hiç zincir çekmeden baştaki yuvanın içine girip yuvamı modelimi uyguluyorum. Burada çünkü kesim yapmış olduk. Zinciri çekmeden kesim yapmış olduk. Bir zincir çektim, bunu bıraktım. Şimdi siyah ipe geçiyorum. Siyah ipimi alıyorum. Şöyle sıkılaştırma. Bakın, dibine şuraya batıyorum, aynı yere. Şöyle ipimi içinden geçiriyorum ki hem temiz hem sağlam olsun. 1 2 3 4 zincir. Burada 2 tane trabzan yapmışım hanımlar. 3 tane trabzan. Şöyle zincire batıyorum. 1 2 3 zincir, araya batıyorum. Diğer tarafta yaptığımız işlemin aynısını burada da uyguluyoruz hanımlar. Buranın kesimi de aynı. Şöyle nasıl devam edeceksiniz onu göstermek istedim. Şimdi artık bunu hepsini göstermeyeceğim. Kamera arkasında öreceğim. Arkayı da nasıl devam edeceğiz onu da sizinle paylaşacağım. Bakın, burada ilk kesimimizi nasıl yaptık? Aynı şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Buranın tepesine battım. Hiç zincir çekmeden diğerine batıyorum ve sonuncuya batıyorum. 1 2 3 zincir. Şöyle sık iğne ipimi doluyorum. Şu ilmeğimi arkaya alıyorum. Buradaki zincirin şöyle beline girip trabzanımı örüyorum. Bir zincir arkaya attım ve burada yaptığımız kesimin aynısını zaten bakacaksınız. Burada nasıl uyguladıysanız burada da aynı şekilde uygulayacaksınız hanımlar. Bakın, şöyle göstereyim. Bu da diğer önümüz. Ben bunu da bu şekilde yapıp bitireceğim. Sonra da arkayı nasıl başlayacağız onu da göstereceğim size inşallah. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi yeleğimizin diğer önünü de bitirdik. Şimdi arkasını nasıl alacağız? Bakın hanımlar, şöyle bakın. Burası düz gitmiş. Demek ki şöyle şuradan tersinden başlayacağız. Bir sıra ters bir sıra düz oluyor ya, her sırada şöyle gidip geldiğimiz için bakın, şöyle şu ters, şimdi buradan başlayınca önümüze düz gelecek. Onu zaten o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buraya batmayacağım. Bu bizim kol altı temsili yapıyorum hanımlar. Bu kadar kol altı olmaz demeyin, olmayacak zaten. Bu sadece şöyle siz kol altı yaparsanız hem önden hem arkadan şu şekilde 5 tane yapın hanımlar. 5 tane bırakın. Benimki küçük bir parça olduğu için şöyle, isterseniz 2 tane bıraksam şöyle yamuk olacağı için ben şöyle bir tane ortadakini bırakmak istiyorum. Buradan yine başlıyorum. İpimi bağladım. 3 zincir. Şöyle 3 tane trabzan. Burası bizim kol altı. 1 2 3 zincir ipimi doladım, diğer yuvaya geçtim. Ve bu şekilde
Sıra sonuna kadar devam edeceğim hanımlar. Burası da yeleğimizin arkası. Şuraya kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Burada da bir modelimiz kaldı. Dediğim gibi bakın, burada bir tane boş, burada bir tane kol altı temsili hanımlar. Bir zincir çekiyorum ve şimdi siyaha geçiyorum. Siyaha da arkasından geliyoruz. Şöyle bir sıkılaştırma, dibine batıyorum. 1 2 3 4 zincir. Benim ipim kalın olduğu için 4 hanımlar, siz angora yaparsanız buraya da 5 tane 6 tane zincir çekebilirsiniz. 3 zincir, 1 2 3 pardon, buraya 2 çekiyorum kalın ip olduğu için. 3 zincir, bakın bu şekilde ayırmış olduk. Artık bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Ben artık devam etmeyeceğim çünkü bu işime yaramıyor. Sadece size göstermek için yaptığım bir şeydi. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam edip geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Son modelime tepesine battım. Araya 1 2 3 zincir. Bakın diğer trabzan arasına batıyorum. İpimi doluyorum. Şu yuvanın içine batıyorum. Kenar trabzanımı örüyorum. Bir zincir çektim ve bırakıyorum. Şimdi yine batik iple devam edeceğiz. Bir zincirim var. Şöyle dönüyorum. İçine batıyorum. Ve aynı şekilde git gel yaparak aynı sayıya ulaşana kadar örmeye devam ediyoruz. Herhangi bir kesim yapmıyoruz hanımlar burada. Zaten şu kol altı oyuntusunu yapıyoruz. Ondan sonra çok genişse tabii ki yapabilirsiniz ama geniş olacağını zannetmiyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Ben örmeyeceğim dediğim gibi, size göstermek için. Burası kol altı olmaz. Şöyle şu kadar bir kol altı yapmanız gerekiyor. 1 2 3 4 5 kol altı olması gerek en azından hanımlar. Burada da aynı şekilde 5 tane şöyle bırakıp büyük yelek yaptığınız zaman hanımlar, bu şekilde yapacaksınız. Benimki benden bu kadar hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir, faydalı olmuşumdur. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hanımlar, şöyle içime sinmedi, vedalaştım da şu arkayı bitirdim, onu da sizinle paylaşmak istedim. Şu omuz birleştirmesini arkayı da ördüm, bitirdim. Örmeyeceğimi söylemiştim. Şöyle şimdi nasıl birleştireceğiz onu göstermek istiyorum. Şöyle ipimizi koparmadan siyah iple birleştiriyoruz hanımlar. 4 tane zincirimiz var. Bakın 4 tane zincirimizi çektikten sonra şuradaki siyah zincirin içine batıyorum ve karşıdaki şu zincire batıp şöyle ilmek alıp şöyle bir kapatıyorum. Daha sonra buradaki bir zincir çekip buradaki 1 ile 2'nin arasındaki boşluğa batıyorum. Bir zincir çektim. Buradaki bakın 3 tane zincirimiz var ya, içine batıp şu şekil tekrar bir zincir çektim. Buradaki 1 ile 2 ile 3'ün arasına batıyorum. 1 2 3 zincir. Buradaki şöyle batıyorum. Bir zincir çektim. Buradaki zincirin içine. Bakın şöyle karşılıklı zincirin içine sık iğne bir zincir,
2 ile 3'ün arasına sık iğne. 1 2 zincir, 1 ile 2'nin arasına sık iğne. Tekrar bir zincir çekiyorum. Buradakine batıyorum. Şöyle sık iğne. Bir zincir. Burada battım. Şöyle sık iğne. Tekrar bir zincir çekip şöyle, isterseniz bu şekilde kalabilir hanımlar. İsterseniz bunu da şöyle birleştirebilirsiniz. Bu şekilde, düz bir şekilde 1 2 zincir ve bu şekilde örmeye 3 zincir araya batıyorum. Şöyle sık iğne 2 zincir. Üç zincir araya battım. Şu enseyi de beraber örüyoruz hanımlar. Burada zaten 1 2 3 modelimiz var. Yeleğimizin diğer kısmında da 3 tane modelimiz var. Şimdi bir zincir çektim. Burada şunu sabitledik ya. Burada da yine zincire batıyorum. Şöyle sık iğne ile buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Bu boşluğa batıyorum. 1 ile 2'nin arasına bir zincir, tepe zincirin içine sık iğne. Bir zincir, 2 ile 3'ün arasına şöyle sık iğne. Bir zincir, 2 zincir. Şöyle ipimizi içine alıyoruz. Sık iğne. Bir zincir. Modelimizin tepesindeki zincirin içine sık iğne, bir zincir. 2 ile 3'ün arasına sık iğne, 1 2 zincir. Bir zincir. Tepeye sık iğne, bir zincir. Tekrar dönüyorum, 1 ile 2'nin arasına sık iğne. Şöyle yine şuraya batıyorum. İpimi doluyorum ve buradaki, bakın, arkadaki zincirin içine giriyorum. Şöyle trabzanımı yapıp bu şekilde bir zincir çekip bitiriyorum. İsterseniz bunu hiç koparmadan buranın tığlamasını da o şekilde yaparsınız hanımlar. Birleştirmeyi de bu şekilde göstermek istedim. Şöyle çevirirsiniz. Daha düzgün bir şekilde. Minik bir yelek oldu hanımlar. Yelek değil tabii ki. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Beni tercih edip izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.